Bæði Skála og B36 komu á vøllin eftir fyrstu stigunum í ársins landskapping, eftir at tey bæði vóru fyri tapi í fyrsta umfari. 8 minuttir farnir og B36 í álopi. Og her er Meinhard Olsen sera nær við, men bólturin brestur á tvørstongina. Frægasti málmøguleikin hjá Skála kemur, tá eitt korter er farið. Brian Jakobsen skjýtur úr spískum, men B36 málverjin Trygvi Askham hevur tamarhald á støðuni. 35 minuttir farnir, og aftur er Meinhard Olsen nær við at leggja gestirnar á odda, men ein stórbjarging frá Karsten Hansen syrgir fyri, at tað er 0-0 í hálvleikinum. Seinni hálvleikur er bara ein góðan minutt gamal, tá B36 fær fríspark stutt uttan fyri Skála brotsteigin. Karsten Hansen bjargar skotinum frá Róaldi Jakobsen, men so er Eli Falkvard Nielsen klárur at fylgja upp. 1-0 til B36. Og tað ganga bara 2 minuttir, so er B36 aftur í álopi. Erlendur Magnusson til Meinhard Olsen, og so er 2-0. Tað eydnast ongantíð Skála at hótta B36 málið av álvara. Heldur eru tað gestirnir, sum nakrar ferðir liggja fram við at økja um leiðsluna. Men tað koma ikki fleiri mál, B36 vinnur 2-0. Tað er altíð trupult at spæla Skála, og vit høvdu øgiliga brúk fyri hesum trimum stigunum nú, tá vit lorkaðu alt burtur á Eiði síðsta vikuskifti, so eg eri øgiliga lætnaður og øgiliga glaður beint nú, ja. Eg veit ikki, viss vit vóru eitt sindur raskari til at halda fokus, so tá seinni hálvleikur byrjaði, so følir mann, at tað kundi blivið meira enn eitt tap í hesum dystinum, men nei, tað var ikki ófortjent, at teir vunnu í dag, nei. Men eg haldi ikki, teir skaptu nakað sum helst. So eg eri øgiliga stoltur av mátan, vit bardust uppá og vardu uppá. Vit spældu ikki serliga væl, men umstøðurnar loyvdu tí ikki, men eg eri øgiliga stoltur av mátan, vit sum eitt lið vardu í dag.